Kua karapinepine atu ngā tini mata o Te Matatini ki Rotorua mō te hui ōkawa tuatahi a ngā kaiwhakawā i whiriwhiri rā i te whakataetae i tū ki Otautahi i tērā marama. Ā, ko te whakawātanga o te reo Māori tētahi o ngā take nui e matapakihia ana. Kei a Orini Tipene-Leach ngā kōrero. Ki te pūtahi o ngā mahi toi Māori, whakaoho ake ai te Matatini kua kotahi marama nei e moe ana. Ka huihui ngā kapa haka, ngā kaiwhakawā, me ngā māngai o te Matatini ki te ketuketu, ki te kārawarawa i ngā āhuatanga o te Matatini, ki ngā painga, ki ngā, ki ngā hapanga. Ka mātāmua te reo Māori ki ngā whakawhitiwhiti kōrero, te tau tuatahi kua whakawāngia ki te wāhanga whai mana. Ko ētahi o ngā kupu kei te whakamahia, ā, he kupu nō te Panekiretanga, ehara i te mea he kupu hē, engari He nui nā kupu kei te pērā. Ko wētahi kapa i hāmenetia mō te kore whakamahi tohutō me te hapa ki te wete reo, ahakoa i kairangi te whakakitenga. Ko tā Te Matatini whakawā i te reo tuhi, ā, kei te whakawā i te reo tuhi i runga i tā te reo whare wānanga, me whakawā pea i te reo tuhi ā, i runga i te titiro a te hunga waiata, a te hunga rotarota, tā rātou whakatakoto kōrero, tuhi, waiata. Hei te mutunga o te rā, mēnā kāre he reo, kāre he kaupapa. Nō reira, te me nui kia tika te reo, ā, kia rangatira te reo, ā, kia whai mana anō te reo. I tēnei tau hoki kitea ai te kairangi o ngā kapa e 45. Wētahi kāre i eke ki te matangirua, ahakoa i puta te ihu i ngā puna. Ka tū mai ko. Me te pātai mena kua eke ki te wā kia whakakorea ngā puna. Nōku ake ēnei whakaaro he pai tonu nā puna. Take e kōrero pērā ana au i te mea e whā rā te roa o te whakataetae, engari ki a au, e whā ngā whakataetae. He whakataetae ia rā ki te whakakorehia ngā puna, ko kotahi te whakataetae, ko rerekē pea te titiro a tēnā, a tēnā. Wēnei take ka wānangatia e te 80 tini mata o te Matatini nei, hei āpōpō mutu ai te hui. Orini Tipene-Leach, Te Karere.